Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan foutbol, dan rezilta match National Champions League ki'n zwe ozordi Stad Linite, Saint Michel in fer match draw 1-1 kont Côte d'Or, ki fer sa lekip Pralinwa pou mont antet klasman tanporer lo 9 pwen apartir ozordi apre zwe senk match. E zisteman, nou pou reste touzour avek foutbol, kot batay pour tit Champions League, parey nou pe vwar, pe de zour an zour vin pli enteresan. Depi yer, se Foresters ki ti'n mont tanporer lo premye pozisyon lo klasman, sa apre zot viktwar 2-1 kont Saint Louis, lekip ki ziska yer pa ti ankor perdi. Sa premye defet in fer ki Saint Louis in desann trwazyenm avek 8 pwen apre senk match, menm parey avek Foresters, me Foresters i annan en pli bon diferans gol. Apre viktwar lo Pointe Larue Bazar Brothers dan zot dernyen match Vandredi pase, Foresters ti konsyan ki ankor en lot 3 pwen ti pou pli byen aranz zot pozisyon lo klasman Champions League. De lot kote, Saint Louis ki ziska yer pa ti ankor perdi, ti'n desann avek lentansyon agrandi zot parkour zero defet pour fer vin senk match. Dan li menm, sa ti'n donn lendikasyon ki sa match ti pou enn enteresan, me dan premye 15 minit, sa pa ti leka, kot la ti napa sa bon kalite foutbol de lapar le de lekip, me toudmenm, sete Saint Louis ki ti pas devan, letan ki keeper Kitson Cecile i vomi free kick Malgas Toki, kaptenn Gervais Waive ti dan bon pozisyon e pa ezite pour ouver skor. 1-0, nanryen pa ti ankor asire pour Saint Louis. De lot kote, Foresters ti pouse pour sa gol egalizasyon. Sa ti'n kapab vini 10 minit apre. Ti annan sa bon zwe lekip, me Ryan Henriette pour met son shot drwat lo keeper Gino Pleurez dan gol Saint Louis. Saint Louis ti'n sanse la. Dan 35enm minit, sans ti tonm ankor pour Foresters met skor egal. Brandon Labrosse i persiste lo lezel drwat. E apre cross pour Kazim, me sa Nizeryen pou mank konpletman. Sa kalite presyon ki Foresters ti pe mete ti anmenn konsern pour lantouraz Saint Louis, e zot konsern ti zistifye letan ki sa lekip baze Mont Fleuri pou finalman pey fre. Kazim ek Labrosse ti enplike, e finisyon ti par Henriette. La sa match ti'n retourn dan balans, 1-1 ti skor lafen premye 45 minit. Ti reste ankor en lot 45 minit pour le de lekip regle sa zafer. Sa enn lanmwatye Foresters ti sorti pli for. La zot ti kree sans apre sans, me zot finisyon ti gat tou zot zefor, zis parey isi. Menm si Saint Louis ti pli trankil dan sa half, pa vedir ki zot ti napa zot moman devan gol. Lo sa corner Waive, Tahiri pou met son header deor. Saint Louis pa ti'n prepare pour sa ki ti swiv apre. Foresters ti pran zot letan, e letan ki Brandon Moll i kas en gran boul devan, kaptenn Jean Tigana i zwe avek Labrosse, ki li son header i tonm byen dan lipye Henriette, me keeper Pleurez i dir li non. Me sa keeper Saint Louis ti napa repons pour shot zenn ranplasan Lorenzo Waro. La Foresters ti devan 2 lo 1. 2-1 ti'n kapab vin 3-1, zis regard finisyon Labrosse. Saint Louis ti'n blok vre anba presyon Foresters. La sa lekip baze Mont Fleuri ti pe fer sa ki zot ti anvi dan kare zot oponan. Lo sa enn aksyon, keeper Michel ki ti'n ranplas Pleurez, i anpes Saint Louis sibir plis dan sa match. Menm si zot ti seye, ti napa ankor gol dan sa match. Donk 2-1 ti skor final. Sa viktwar in tanporerman fer Foresters mont antet klasman avek 8 pwen apre senk match, menm parey avek Saint Louis ki li sa premye defet in fer li desann trwazyenm, me Foresters i annan en pli bon diferans gol. Me keksoz i kapab sanze si Côte d'Or, lekip ki dezyenm, ozordi i draw oubyen bat Saint Michel, sa lekip Pralinwa pou mont premye. Nou ti pe antisipe en viktwar ozordi, akoz vi ki nou bann match presedan oparavan, nou vwar bokou keksoz ki nou kapab fer kont bann lekip. E mwan personnelman, mon vwar lekip Foresters i vreman alaoter. tou game ki pe vini. Tou viktwar ki ou gannyen dan sa divizyon isi la, i definitivman i pous nou anler, i boost nou moral plis, e byensir la, pour le moman, matematikman, i met nou preski anler lo latet, mon kapab dir, e nou Foresters, lekip, nou pou kontinyen lager pour nou gard nou lanmenm la anler. Toulede lekip in vin pour gannyen, e letan ou pe gete, Foresters ti annan en pti pe plis lanvi ki nou, e se sanmenm sa ki ou war pour dir i ganny sa game, e nou, nou perdi sa game. E zisteman, en pti pe la, eski ou pou dir sa premye defet la, si oule, i met sanmenm en pti pe retar dan demars pour zot ranport konpetisyon? Well, parey mon ti dir, sa tournwa la, mannyer i ete, letan ou perdi en game, i dekal ou en kantite. E definitivman, letan nou perdi sa game ozordi, i dekal nou en kantite, akoz bann lezot lekip, zot osi pe lager pour win. E si ou anvi ganny sa tournwa, definitivman, ou bezwen fer sir, as much as possible, ganny tou bann match pour zwe. E i dekal nou en pti gin, me selman definitivman, nou bezwen re-go back pli vit posib. E letan nou tournen, nou next game, definitivman vin pour nou ganny en viktwar. E wi, parey mon ti'n dir pli boner, se lekip Côte d'Or ki an tet pour le moman avek 9 pwen, savedir zis 1 pwen par lao Foresters ek Saint Louis. E zisteman, aksyon Football Champions League i kontinyen demen, 3 zer lo Stad Amitié, lekip Digwa La Passe pou rankontre Pointe Larue Baza Brothers, antretan ki 4 er lo Stad Linite Defence Forces pou rankontre lekip Digwa Anse Réunion, match ki pou osi dan komanter Radio Foot an direk lo Radio Sesel. Dan beach soccer, demen pou annan de match lo progranm kot Beach Soccer Arena. Dabor 4 er, klib Stormy Taka pou rankontre Glacis e 5 er en kar, Equator pou zwenn lekip Perseverance. Federasyon Laboks Sesel in anonse ki pou annan 20 bokser dan son preseleksyon pour prosen Zwe de Zil. Sa ti dan en pti rankont ki ti fer avan yer kot Zimnaz Victoria, dan prezans bann bokser ek lantrener. Apre sa, ti annan lantrener Roland Raforme ki ti resevwar son sertifika premye star IBA avek Vice Chairman Federasyon Laboks Sesel, Jack Bond. Se dan prezans Vice Chairman Federasyon Laboks, Jack Bond, ek Sekreter Zeneral pour Laboks, Edmond Follet, ki lantrener laboks, Roland Raforme, ti ganny reprezante avek son sertifika premye star pour IBA. Sa kour ti ganny fer virtyel le 3 ziska le 13 Septanm lannen pase. Se Jack Bond ki ti prezant Roland ek son sertifika. Roland i senpleman dir tou dimoun ki'n ed li pour kapab ganny sa sertifika, mersi. Wi, mon dir mersi federasyon pour pous mwan, pour mon fer mon premye star e siport mwan dan tou laspe. E osi mon remersye osi Olympic Committee ki'n debout dan mon landrwa. Mon kapab fer mon legzamen vizyel. E mersi pour tou bann dimoun ki'n siporte, ki'n pous mwan pour bouz devan. Mon dir mersi. Avek Zwe de Zil Losean Endyen ki pe vini an Out, laboks i en spor ki fer tre byen dan bann konpetisyon parey. Lantrener Jerry Legras ti prezant pre-selection lekip bokser ki pou partisip dan sa zwe. La pou annan 20 bokser an tou, me pa tou ki ti la dan sa prezantasyon. An tou i annan 20 manrmay ki la seleksyon, pre-selection. I annan ki dan menm weight category, i annan ki annan trwa, i annan ki annan de, i annan ki napa. E mon krwar travay i la, bann ki annan trwa kategori. Apre i annan de manrmay Praslin tou, ki zot pa kapab vini. E pour mwan, mon krwar wikenn, federasyon pe al Praslin, pe al koz avek zot. Ti a kontan zot fer commitment zot lekor, ki zot anvi. Dan sa, pa nou ki pou deside, se zot ki pou deside. Se zot ki pou fer commitment. Mwan, mon ti a kontan ki zot fer an ekri e donn nou en lenformasyon ki zot anvi fer e ki meday zot anvi gannyen e kote zot anvi ale tou. Sekreter Zeneral Edmond Follet i dir en pe ki bann kategori pou annan dan sa enn zwe. Dan meeting virtual ki nou ti fer Lendi, komite ti agree ki konmkwa nou pou annan nou 13 kategori, vedir kategori AIBA. E sa vedir nou pou annan nou 13 bokser zonm e nou sipoze annan 12 bokser fanm. Me selman nou, nou short of 12 pour fanm, nou annan rienk enn pour le moman. So, osi nou pe regard laz osi, nou'n agree ki laz i sanze, olye 19 an parey normalman nou fer, devret fer. Prezan nou pe pran, nou'n agree ki nou pran laz bann dimoun ki'n ne 2005 e at 1993. Ki en fason nou a nobou ganny nou zenn e en pe nou bann ki en pti pe pli, laz pli monte pour partisipe. La se bokser ki fer tre byen dan bann konpetisyon parey, Keddy Agnes, ki'n ganny vote konman kaptenn lekip. Vice Chairman pour laboks, Jack Byrne, i dir ki sa bann bokser fodre zot serye pandan lantrennman e ki personn pa ankor garanti en plas dan lekip. Personn pa ankor garanti en plas dan lekip. OK? Personn pa ankor garanti en plas dan lekip. Sirtou bann ki annan de trwa zot. OK? Savedir, ler coach pe dir training, annou training, annou aport training. Sekreter Zeneral in dir napa nanryen pour perdi la. OK? Napa lespas pour nou dir ozordi nou a vini, demen nou pa vini. Zot anvi meday? E nou pa ti ankor dir zot vini, zot dir nou, mwan si mon ganny en meday bronz, i OK. Dan zot lizye, en meday bronz pa OK li. En meday lor i OK. E wi, la, bann mo lankourazman pour bann bokser, pour zot esey fer byen pour sa prosen Zwe de Zil. Lasosyasyon Bisiklet Sesel, li pou demar son sezon demen avek en lakours sirkwi ki pou fer otour Highway ek Cascade. Sa lakours pou demar Petit Paris apartir 1h30 apremidi. Ebyen, sa i anmenn nou a lafen nou bilten spor ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Reste pour mwan dir ou mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.